Biag ti tao. No matulonganka tapno agimbagka. Kundawayak ti kaadda ni angkelko idiay a mangtulong kaniak. Saanen a masapul nga madayoka, Jelo. Adda da Mama ken ti kabsatko a mangpaagas kaniak. Mabainak no awan maitulongko kenka kas nobiak. Isu a palubosannak. Para kadata ti adayok. Para iti panagpaagasmo. Ken para iti masakbayanta. Promise. Apaman nga agbakasionak, agkasartanton. Jelo. Basta agpaimbagka, wen? Dimo koma baybay-an ti bagim. Tumarem dagiti agasmo, ha? Kamaudiananna, naka-abroadka met laengen, kaanakan. Wen ngarud, Uncle. Ket agyamanak iti tulongyo kaniak. No saan a gapu kadakayo, saanak koma a makaumay ditoy. Maasianak ngamin ken ni nanangmo a kabsatko. Sika laeng ti ammok a makatulong kenkuana bayat ti panagbaketna. Isu a sika ti tinulongak a nag-abroad. Agyamanak, Uncle. Adda met ngamin asawan dagiti kakabsatko, Uncle. Ket marigrigat met la ti panagbiagda. Dika pay la mangas-asawa tapno adda mangtulong ken ni nanangmo. Wen, Uncle. Trabaho pay ti intunarek. Ala, makankan, Bea, ta ne, agtumarka pay iti agasmo inton madamdama. Awan ganasko a mangan. Ngem pilitek, Mama, tapno daras ti iimbagko. Ta no naimbagakon, surotek ni Jelo idiay abroad. Ag-abroadak met iti pagilian a napananna, Mama. Iha, ti koma pay panagimbagmo ti panunotem. Dimo pay la panunoten ti panag-abroadmo. Agpaimbagka pay. Wen, Mama. Kayatkon ti agimbag. Isu a manganak iti adu nga uray awan ganasko a mangan. Masapul a pilitek ti bagik tapno pumigsaakon, Mama. Napanen ni Bea, Mama. Awan met iti siledna. Adda man idiay paraangan. Daydiay man, o. Pumanagna idiay arubayan. Agpapainit. Ha? Ni, ita man pay a bimmangon ni Bea? Inkarkarigatanna. Kayatna ngamin ti agimbag a dagus. Mayat a, Mama. Kasdiay ti rumbeng. Masapul a tulonganna ti bagina tapno agimbag. Kasta ngarud met ti kanayonko nga ibagbaga iti kabsatmo. Kayatna ngamin ti agimbag. Nasayaat unay ta kasta ni Bea. Saan a kas iti sigud a nakaidda lattan nga awan gaganaygayanna. Nagbalin nga inspirasionna ti adayo ti nobiona. Kayatna kanon ti agimbag tapno makapag-abroad met iti pagilian a napanan ni Jelo. Ania? No kasta, adda pinanawam a nobiam idiay Pilipinas, Jelo? Wen, Uncle. Pinaw-itam sa pay iti kuarta? Wen, Uncle. Ay, sus. Kitaem bassit, kaanakan. Dikay pay nagkasar, isu a dimo pay pawpaw-itan iti kuarta. Urnongem ketdi iti sueldom. Wenno saan, diay inam ti pangipaw-itam iti sueldom, saan a diay nobiam. Pinaw-itak met ni Nanang, Uncle. Duada a pinaw-itak. Maasianak ngamin iti nobiak, ta madama ti panagpaagasna, Uncle. Ha? Apay, ania't sakitna? Adda bukol a nagtubo kenkuana, ket isu ti paggasgastosanna. Apay, awan pamiliana a manggastos iti dayta? Adda met ketdi ti ina ken kabsatna, Uncle. Bay-am nga isuna ti aggastos para iti dayta. Dikay pay la nagkaskasar, gasgastosamon. Uncle? Sumapulka laengen iti sabali nga ayatem, Jelo. Pagan-anom ti masakit a nobia? Mangal-alaka la iti paggastusam. Saan, sinaam ketdin. Uncle. Hello, Jelo. Kumustakan? Ay na, kastoy. Kalkalpas ti trabahok, Bea. Nabannogak. Ay na. Manmanoka metten nga umawag. Busy ka kadi, love? Wen ngarud, Bea. Adu unay ti pakakumikumak. Nadlawko ngarud. Ngamin, thumbs up laengen ti irep-reply mo kaniak no dadduma. Pasensiakan a, ta diak unay masangsango ti cellphone ko. Wen, dika madanagan, maawatak. Ammom, Jello, in-inuten ti panagimbagko. Pumigpigsaakon. Ket nasayaat a, Bea. Apaman nga agimbagak, umayakto met dita pagilian nga ayanmo. Agaplayak nga agtrabaho dita. Ania? Saanen, Bea. Aginanaka ketdi. Agpaimbagka a naimbag. Ken wen gayam, agipaw-itak iti kuarta a paggatangmo iti agasmo. Awagakto ti kabsatmo, ta isu ti mangiruar iti kuarta. Ala, saanen, Jello. Kababain. Kayatko ti tumulong. Isu a baybay-annak koma laeng. Agpellesak man pay, Bea. Ken aglutoak iti kanek. Mabisinak. Sige. Bye. I love you. Sige. Bye. Ay, iniddepnan. Dina payen sinungbatan ti I love you kenkuana. Apay ngata a di metten agay-I love you kaniak? Ay, diak kayat a pagpanunotan iti dakes ti nobiok. Gapu la siguro iti bannogna, isu a kasdiay. Asino ti pinaw-itam iti kuarta, Jello? Ni nanangko, Angkel. Rumbeng laeng nga isu ti kangrunaan a tulongam. Saan ket a kumkumporme la dita. Apay, pawpaw-itam pay laeng diay masakit a nobiam? Saanen, Angkel. Ken planokon a sinaan. Ta husto ti imbagayo. Awan maganabko iti masakit a nobia. Wen a, paggastosam laeng dayta. Sumapulka ketdi iti sabali nga armem. Tay padam nga adda trabahona, ta agtinnulongkayo nga agurnong para iti masakbayanyo. Diak pay la makinobia, Angkel. Ipasnekko ti agtrabaho. Baybayanyo pay laeng ti nobia dita. Ay, ket adda kenka dayta. Awan met ketdi problema nga uray aglaklakayka a baro. Basta adda kuartam. Bea, adda initen. Inka agpainiten, adingko. Masadutak, Manang Lani. Ne, apay ngay? Di met binigat a kasta ti ar-aramidem? Agpainitka a. Ken agpagnapagnaka. Awan ganasko a bumangon, Manang. Ala ketdin. Umayka ta kibinenka, Bea. Duata a mapan agpainit. Mandiak ngarud. Apay aya a pilitennak? Masadutak. Ha? Oh, Lani. Kunak man no inayabam diay adim. Madi ti aldawna, Mama. Pinaruarnak iti siledna. Ania? Apay ngata? Amangan no adda nasakit a rikriknaenna. Diak ammo, Mama. Basta ti imbagana, masadut kano a bumangon. Awan gaganaygayanna. O, sige. Ta kasaritak man diay kabsatmo. Apay, iha, aniat pagkaskastaam? Aniat marikriknam? Adda kadi nasakit? Awan, Mama. Apay ngarud a dika bumangon? Ken masapul a manganka. Agtumarka pay iti agasmo. Mama. Oh, apayen? Aniat sangitam, anak? Ni Jello, Mama. Saanen a nagparparikna kaniak. Ha? Dandani makabulan a dinak teteksan ken awawagan. No i-chat-ko, ag-seen laeng. Dinak replyan. Amangan no busy laeng iti trabahona, anak. Diak patien dayta, Mama. Uray no kasano ti kina-busy-na, maisaparna koma latta ti mangkontak kaniak no talaga met la a napategak kenkuana. Naupay siguron kaniak ta adda sakitko. Dinak siguro kayaten ni Jello, Mama. Dika koma agsao iti kasta, anak. Tapno la siguro dayta. Kanayonko nga ikararag a sapay koma ta atapko laeng dagitoy, Mama. Ngem no maminsan, diak maliklikan ti agpanunot iti saan a nasayaat. Apay ngamin a siak pay ti naaddaan iti sakit? Apay, Mama. Kumustan ti kabsatmo, Lani? Kasdiay, masakit lattan, Fernan. Awan ngarud gaganaygayanna manipud sininaan ti nobiona. Ha? No kasta, awandan iti nobiona? Kasla kastan a, ta di metten agparparikna a pulos. Ania? No kasta, sarungkarakto man ngarud no madamdama. Agkuyogta nga agawid idiay balayyo, apaman a rummuarta ditoy opisina, Lani. Ha? Pasensiakan, Lani, ha. Ammom met a nabayagen a kursonadak ti kabsatmo. Ngem saan la ngamin a natuloy ti panagdatonko kenkuana idi. Ta adda met gayam nobionan. Isu a sapay koma ta okay laeng kenka no sarungkarak ti kabsatmo. Ay, sika ketdi met. Nawayaka latta a mangsarungkar kenkuana, a. Awan met mangiparparit. Agyamanak, Lani. Ket kasano? Agkuyogta inton malem? Sige, Fernan. Kaopisinaam ni Fernan. Dimo kadi naistoria kenkuana ti maipapan ti sasaaden ti adim? Nabayagen nga ammona ti maipapan iti sakit ti kabsatko, Mama. Ta close-ko ket ngarud. Ngem awan kano met aniaman dayta kenkuana. Ania? Agayat latta ni Fernan ken ni Bea. Sabagay, madlaw met ketdi a nasingpet ti katrabahoam, anak. Ken maysa, patiek nga agimbagto met laeng ti kabsatmo. Ngem, nasingpet met la kadi daydiay a katrabahoam, anak? Wen met, Mama. Awan met makunak kenkuana. Nabayagen a nakaduak idiay opisina. Isu nga ammokon ti ugalina. Adda sakitko, Fernan. Apay a siak pay ti armem? Diay awan sakitna a ti armem, saan a siak. Agimbagka pay, Bea. Tumulongak a mangikararag para iti panagimbagmon. No aklonenka, amangan no panawannakto met a kas iti inaramid ti immuna a nobiok. Saanto a pulos. Ngamin, ay-ayatenka unay. Ammo ti kabsatmo dayta. Ta isu ti immuna a nangibagaak iti daytoy a marikriknak. Ha? Ket gapu ta addan nobiom idi, inlimedko ti riknak kenka. Kinupkupikupak dayta. Ket ita, nakaragragsakak. Ngamin, naikkanak iti gundaway a mangibaga kenka iti dayta. I love you, Bea. Fernan. No malagipmo, kanayonak idi a sumurot ken ni Lani ditoy balayyo. Irasrasonko laeng ti panaggayyemmi. Ngem kinapudnona, sika ti kayatko a makita. Isu a kanayonak idi a sumurot ken ni manangmo a Lani. Ania? Please, Bea. Ikkannak iti gundawayko a mangipaneknek iti panagayatko kenka. Ta ipasiguradok, agbalinkanto a naragsak iti sidongko. Dika baybay-an. Asikasuenka bayat ti panagsakitmo, agingga iti panagimbagmo. Fernan, adda pay gundawaymo nga agbabawi. Ta nabiitkayo pay nga agayan-ayat ken ni Bea nga anakko. Laglagipem, adda rikriknaen ti anakko. Amangan no agbabawikanto met laeng. Saan, Nana. Ay-ayatek ni Bea. Ket kayatko nga ikallaysa. Ania? Panagkunak, iho. Saan pay nga ita ti panagkasaryo. Agpaimbag koma pay ti anakko. Wen, nana. Kasta met laeng ti kayat ni Bea a mapasamak. Nabayagen nga ibagbagak ti panagsimpami, ngem kanayon nga agkedked. Sapay koma ta maawatam ti anakko, Barok. Wen, nana. No ania ti kayatna, isu ti masurot. Good news, Bea. Bimmassit kanon ti bukol iti tianmo. Wen ngarud, Fernan. Oh, agyamankami, Diosko. Sapay koma, ta tuloy-tuloyen ti panagimbagmo. Agyamanak, Fernan, ha? Ngamin, addaka latta iti sibayko. Naanuska a mangkuykuyog kaniak nga agpa-check up. Manmano ti kas kenka, Fernan. Gapu ta ay-ayatenka unay, Bea. Ala, ituloymo ti agpapigsa tapno makapagkaraysatan. In-inuten ti panagsubli ti sigud a pammagim, anakko. Wen ngarud, Mama. Agim-imbagak ngaminen. Agyamantayo iti Dios. Ta patiek nga isu ti nangtulong kenka. Dinengngegna dagiti kararagtayo kenkuana. Isu ti nangpaimbag kenka. Wen, Mama. Isu a tangay napigsaakon, rugiak manen ti sumrek idiay simbaan. Kas pagyamanko, gapu iti kinasayaat ti Dios kaniak. Sige. O, sige. Agkukuyogtayonto a mapan makimisa, anakko. Wen, Mama. Dagasendatayonto ni Fernan. Kumustan ti riknam, Jello? Mano aldawen a dika simrek iti trabahom? Diak kabaelan ti agtrabaho, Uncle. Kimmaro ngamin ti panagul-ulawko ken agkakapsutak. Ania? Ay, sus! No kasta met laeng, nasaysayaat no agawidkan idiay Pilipinas. Ta di, nangina ti agpahospital ditoy. Ha? Sambutem ti agawid idiay Pilipinas. Agtumarka pay laeng iti bitamina a pagpapigsa tapno napigsaka nga agbiahe. Agawidka, ta idiay Pilipinas ti pagpaagasam. Uray bayadak ti pamasahem nga agawid. Dakayo ti makaammo, Uncle. Ay na, anakko. Apay ngay a kasta metten ti nagbambanagam? Kasano a naaddaanka iti kanser? Ket nagsalun-atka met idi pimmanawka ditoy balay. Nakuna ti doktor nga amangan no natawidko iti daydi tatang daytoy a sakitko. Ta kastoy met la ti impatayna idi. Ay, unayen. No apay met a pati sakit ket matawid. Unay metten. Awatentayo no aniaman ti agbalin a gasat, Nanang. Ta no siak, pilpilitekon ti bagik a mangaklon iti kastoy a nagbanagak. Adda bisita, manakko. Kumustakan, Jello? Kastoy. Nakapsut latta. Sika, kumustakan? Naimbaganka met gayamen. Limmukmegkan. Wen, Jello. Naayat unay ti Dios. Ngamin, inagasannak isu a napigsaak manen. Nadamagmi ti napagtengmo, isu nga immaykami kada Mama. Awanen. Addan taning ti biagko, Bea. Dandanin ti apitko. Ta nakaron ti sakitko. Saanen a magasan. Diak ninamnama a kastoy ti pagbanagam, Jello. Nagkuttongka unayen. Kudin laengen ti nangbalkot iti tulangmo. Diak ngamin makapanganen. Wen, balasangko. Saanen a sumrek ti taraon kenkuana. Ay, nakakaasi met ti anakyo, Nana. Bea, nasayaat met ti immayka. Kayatko met ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Sakbay nga ipulongko ti biagko, pakawanennak gapu iti panangikulasayko kenka idi agsakitka. Sorry no pinagtallikudanka. Pakawanennak koma. Dika madanagan, Jello, nga pakawankan. Aklonek nga idi damo, nasakitanak. Ngem nailiwliwagko met laeng daydi. Isu a dimon panunoten daydiay. Linipatkon. Ket isu nga immayak, ta umayak mangted iti tulongko. Bassit la a kuarta ngem sapay koma ta makatulong latta kenka. Agyamanak, Bea. Nagsayaatka a tao. Basta agpaimbagka, Jello. Tapno makadar-aykanto iti kasarmi iti nobiok. Amangan no diakon mauray ti panagkalaysam. Isu nga ita pay laeng, kablaawankan, Bea. Agyamanak, Jello. I love you, Bea, asawak. Kamaudiananna, agasawata met laengen. Nakaragragsakak. I love you too, Fernan, asawak. Ad-adda pay ti kinaragsakko. Ngamin, sika ti inted ti Dios a katakunaynayko. Kastaak met. Ket sapay la koma ta agbiagta pay iti napaut tapno matungpal dagiti arapaapta para iti pamiliata. Wen, Fernan, ikararagta dayta iti Dios a tarabayennata iti aniaman a planota. Ket matun-oy amin a tarigagayta. No adda man nakasairan wenno nakasaktan ti riknam iti kallabes, dimo kuestionaran ti Dios ta amangan no adda napimpintas a planona para kenka. Ala, gagayyem, ditan ti nagpatinggaan ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami. God bless iti tunggal maysa.